Kas parte ti selebrasyon iti may kalimapulong anibersaryo ti Philippine Basketball Association. Agsubli manen iti ayam iti Liga, Idiay, Dubai. Naangay ti may sa meeting ni PBA Commissioner Willie Marshall iti laing nabiit kalpasan iti bibisita na iti most populous city iti United Arab Emirates kas suporta iti kampanya iti Meralco Ball City Basketball Champions League Asia. Malagip na nag-host si Dubai kadig iti naglabas a PBA Games iti nasa a lugar. Naudian na nga iti series games iti tawen 2019 iti Governor's Cup iti team nga NLEX San Miguel ken Barangay Ginebra. Saan met ang tuloy iti tawen 2022 iti imbitasyon na nagayayam iti PBA para iti Dubai Expo 2020 kapo iti panagnato iti kaso iti COVID-19 na. Manamnama nga may parukat iti laing mabiit iti opisyal nga statement iti Liga. Ngem segon iti report maangay pay iti regular games iti Dubai bayat iti Golden Anniversary Season iti PBA. Para iti IFM Sports, dahil iti Idol Joey C. Tatak RMN.